Ko istilahnya makie. Iya ko iya, Pak, iya ko tuoki okko lino, tellu pasangangi, ko tuoki okko lino. Nomoro siddi, ko tuoki assempajangi. Assempajangi. Iya ko tuo mopi, assempajangi. Makkeda magi to massempajang, degaga ibadah, Pak, totalitas kecuali sholat. Apa iya ko puasa, iya ko mappuasa te nanonton televisi de nabatal puasana, tapi assempajang ni gari tanonton televisi tana batal sempajatta. Kamakiro? Iya ko menre ite Makka melaksanakan ibadah haji na HP de nabatal hajina. Tapi iya ko massempajang ite na HP batal, batal sempajanna. Makiro? Melaksanakan ibadah haji te na manre de nabatal hajinya. Kamakiro, iya sakka e wedding wakilkan. Iya puasa e wedding tolai anre. Namanya fidyah. Kamakiro, wedding qada. Iya ko to mate na de naselesai, anak e wedding mappuasangi. Kongka de naselesai, namanya qada puasa. Haji e wedding iya paselleangeng. Wedding tau e hajiangengi, namanya badal haji. Ko de natamampu nengka dita, anakta tasuro hajiangengi. Yang penting dia sudah haji, namanya badal. Kamakiro. Jadi iya tu agamae wedding, tapi ciddi ibadah de nawedding apatolang. De to nawedding te tanggungi sempajangnge. Iya kene wedding itanggung sempajangnge, Pak, maka nyameng, ipoda bawang lakkai ye makkeda lono maddompeng, iya pa massempajang loro kedua patuju ko ciceng. Kene wedding iya wakilkan. Nah, tidak boleh. Makkeda ko de mulle tettongnge tudakko, ko de mulle tudangnge liuko, ko de mulle liu isyarat mupake, bettuanna peneddingi bawanni alemu roko, peneddingi bawanni alemu suju. Iya ko de mulle ro lini pu imam massempajang ko, Pak, tau mate na iya tu. Kamakiro. Dan ini sholat satu-satunya ibadah yang tidak dikirim, tapi dijemput. Iya puasa ka lai titip. Haji lai titip okko Nabi Ibrahim. Atau, iya masalah sholat tidak, Nabi yang jemput langsung. Makanya tidak boleh diwakilkan. Jadi sipa bicara langsung siba Puang Allah Ta'ala, urusatta siba Puang, makanya tu yolo iparessa. Makanya sempajang, ya ko iya, ko engka tau makkeda ro tu mubella linromu dega mulolong, aja nero tangkalinga. Tapodangi makkeda taniaga pe palolong akko engka nabellang. Iya. Engka tau makkeda ro tu mubella linromu dega mulolong, tapodangi taniaga pe palolong akko engka nabellang. Iya, makkeda gurutta kali Sidenreng atu ko engka na daripada degaga. Iya, ko engka mujameng ka itajang, ko dega mujameng dega itajang. Istilahnya gurutta itimbang makapae tanritimbang anu de. Iya, ko iya yang penting tajamai, monripi matu to siurusu. Iya, ko de tajamai manassa malempu pajjello'na malaika kada terruno tamai kokoro. Ka makiro. Iya, nengka kepala desa degaga laporanna tetap langsung ko itikkeng. Tapi iya ko engka kalaporamu engka mui paressa. Makanya engka namanya syafaat. Ka de nulle suku e, maka te suku sampajakko aja tamateppa, ko tau lino mo de nasuku, kecuali wali sibawa nabi. Apa iya katenni metti atinna ko Puang Allah Ta'ala. Iya ko rupa tau mi degaga itu, napakanjaki paringerranna taddengi bacana. Nattaru makanja bacana, nalupai kada senrakanni. De nulle makanja e. Makotiha, namope ko batena Allahu Akbar, lesse matu. Iya na tette-tette masse mabbalu baso nasella masse iyaro, barasinge te monri nasa yanu iyaro. Tetta makko ah. De nulle. Makanya ada sholat sunat itu untuk penyempurna. Ka makiro. Tapi sidi kuncina harus tajama. Itu ji kuncinya. Maka dewa pala ai, de gacau gampangi bacana sempajangi lima mi waji. Allahu Akbar, Fatihah, syahadat siba salawa ko tahiyya paccapurangnge, bere sallallahu atau. Itu saja, Pak. Ka ita kere, Allahu Akbar, takbiratul ihram to, wajib. Fatihah wajib yang kedua, syahadat salawat wajib yang ketiga. Kemudian bere sallallahu atau. Itu mi wajib, ko baca, iya ko tattonge wajib, roko'e wajib, tokko pole roko'e wajib, suju'e wajib, duduk di antara dua sujud wajib, tahiyya pammulangnge sunnah, tahiyya paccappurangnge wajib, bere sallallahu atau e wajib, sunnah la bioe. Jaji iya ko engka tau de napalai doa iftitah, de napalai bacana roko'e, yang penting napalai Allahu Akbar, Fatihah, syahadat, salawat, bere sallallahu atau tasuroni massempajang. Engka ga tau okko Pangkep de napala iyaro, iya ko engka tasuroni mate. Paccappu ongkoso mi tuwo iya tu. Iya. Kuncinya sederhana, Pak. Dan ini yang pertama diperiksa. Mage nasaba iya siurusu langsung siba Puang Allah Ta'ala. Iya tu sesa i monripi. Namagampang ko caki nakenna kewajiban haji aja tasogi. Ka de nakenna kewajiban, caki nakenna kewajiban sakka, aja tasogi. De nakenna kewajiban sakka. Iya ko engka ulawatta na melo sinadapi 20 na balu si, de sinakenna ko kewajiban sakka. Ka makiro. Na maka gampang ko caki nakenna iyaro, tapi iya sempajangnge na iya tatuo. Iya mi tau de nawajiki sempajang tau matinro. Tau marenna, Anak-anak, de naballega tau jangeng. Iyamitu. Atau tau maulu. De nakenna kewajiban. Iyamitu de nakenna, Pak. Jaji, iya ko meloki de nakenna kewajiban sempajang, anak-anak tuttuki. Atau atinro terruki aja tepesedding. Itu. Jadi makanya mau tidak mau, ya ku ya tajamai, Pak. Ya ko makkeda maraji de ulle husu, yang penting tajamai. Karena tukong ka tajama. Loki masigi massempajang, iyana makkeda de wissengi senrakang aja na taccuri bani pui ma. Iyana kampa na pui ma kampa toni, insyaallah. Macioni itu. Aja na tasussai aleta. Itu yang paling gampang. Daripada de tajamai. Makanya guru takali Sidenreng dan saya pakai, Pak. Engka hadisna Nabitta, saya masih pakai istilahnya pendapat saya itu masih bersanad. Makkeda Nabitta, "Muru bil ma'rufi wa illam ta'malu bi wa tanhauna 'anil munkar wa illam tantahu an." Apparentangi decengnge namo maniko depa mulle jamai. Appesangkangi jae namo maniko depa mulle salaiwi. Enak assempajang lalo ko tangabu ne de nengka wite babanna masigi. Enak angaji lalo ko tangabu ne de bisa mengajiwe. Enak aja lalo muboto tangabu ne ya punggawa paboto e. Muru bil ma'rufi wa illam ta'malu bi wa tanhauna 'anil munkar wa illam tantahu an. Nabitta makkeda. Makanya tu guru tekali Sidenreng makkeda, iye ko pabotoe, ko de mulle pappisaui botoe, assempajang moko. Apa iya ko de muassempajang muboto dua pelanggaranmu. Mutentang toni Puang Allah Ta'ala, mappigau sala tono. Iyo poko massempajang moko, tunduk moko tu. Iyaro dosamu matu, matu pena siurusu. Itu gurutta kali Sidenreng. Makkeda na de muassempajang, de murennuangang. Iya ko makanja mui sempajammu tu lega tacciddi mu iya tu dosae matu. Jaji aja mutajangi makkeda paja pi boto nappa mi massempajang aja. Iya ko boto ko mpole boto rewa siko massempajang. Itu gurutta kali Sidenreng. Nasaba makkeda iya ko de muassempajang muboto dua kesalahanmu. De tona mutundu okko Puang Allah Ta'ala, mulanggar toni parenta. Kan makkiro. Iyo poko massempajang moko berarti tunduk moko, muanggapmu alemu ata walaupun melakukan dosa. Kan makkiro. Jadi ini penting. Wasiatkangngi di tau de tamainga. Itu betulna. Apa engka meto je tu tau makopa nasa de paga hidayah padahal akkasiaga ni ale paringerrang na de na maringerrang. Kan makkiro. Kemudian, oi, melo ni sijang. Jolo-jolo. Saya ambil simpel-simpelnya. Iya. Makie. Iya ko engka tau, ini penting. Iya ko engka tau mate. Aga igorengngi? Pertama parentana agamae, iya, tau malasa pe jolo. Leggai wajujunna iyaro napakewe tau malasae, narekko ipamadangi tauwe. Taleggai wajujunna. Tolai wajunna makanjae. Nappa tajenneki, apa iya nengka tau engka jenne'na namate tau mate sahid. Kan makkiro. Yang kedua, iya ko mate tauwe paddaka'i limanna. Aroane makkunrai ponre ase lima taunna. Pada-pada maneng. Tutu'i matanna. Aga ibaca? Bismillahi ala millati wa sunnati Rasulillah. Tapi iya ko de natattutu ko iyaro ibaca, tatenra'i nappa tabaca Allahumma gafir, nappa tateppo senna tau matewe, nappa talappessang, tattutu iyatu. Iya ko cia maddaka limae aja tasioi. Asangkan di telinga kanan. Okko do cilia taunna tabangeng. Tau matewe tabangeng, ah. Iya ko de na me maddaka, iya ki paddaka ina tuli buang makoe, tapaddaka ina nappa tatenra, nappa tabangeng ko do cilia taunna. Itu tanra. Iya nengka tau mate na cia maddaka limanna berarti iya tu tauwe de nasalai jama-jama linona ko bangi tauwe. De na me maddaka tu limanna te tu tau majjamae ko bangi tauwe. De papisawi. Iya to tu pacalana ko lino. Namake ga tau, Pak, makkokkoe. Bengkele mappangerreng-ngerreng. Iya, engka pa maladde wita tukang masigi, okki masigi majjama batteng kamu yase majjama. Tapi de to nako aku Pangkep de, komi kampokku. Pak de wisseng ero tukang masigi magi nengka wita rata-rata de nasempajang. Kalalu Pak jama manara Pak de nasempajang. No? Itu kan dosa. Makanya tapaddaka limanna bangengngi ko do cilia taunna. Kemudian matanna itutu. Iya ko tabbukai sumpangnge aja tasambangi. Tagettengi jari kariki limanna. Kariki limanna igetteng, tapi jangan keras. Tagettengi siba kariki ajena. Nappa tasitaka cedde pali-palinna lelewali, tatutu sumpangnge tu. Itu caranya merawat jenazah. Makanya ko mati tauwe aja tasalaiwi. Misalnya makkeda titai jangnge, meninggal misalnya jam 6 lewat 10. Nanti jam 6 lewat 15 atau lewat 17, tarewaki pema tau matewe, tapakedo manengngi leso-lesokenna. Jadi tapakedo iye pergelanganna, sikkuna, limanna, tapakedo manengngi. Uttuna tapatettongi, tapakedoi, supaya matu iyatu tauwe ko medio malemma pada tau tuoe. Kadangkala idi ko mate tauwe ipalenna bami dena niurusu, sehingga tuli makeddo. Padahal 7 menit atau 5 menit setelah orang meninggal, itu yurusu pemeng tau matewe. Laipakedo maneng iya pergelanganna. Ini yang banyak orang tidak tahu. Kemudian, ilegga memenni pakeanna. Ilegga memenni pakeanna supaya dena masessaki matu ko medio. Yang memandikan jenazah itu ada dua aturan. Iya ko engka wasiat, boleh. Tapi yang paling afdal adalah ahli warisnya, anak-anaknya. Tapi paling khusus, iya ko aroane mate, aroane dioi. Iya ko makkunrai mate, makkunrai dioi. Tapi anak-anaknya, muhrimnya. Iya ko benewe weddiga, disunnahkan ketika suami yang meninggal, istrinya memandikan. Alena mojoi. Benena mojoi lakkainna. Tapi sebalikanna, iya ko bainewe mate, yatteang lakkainna mangojo. Iya ko makkedaki magi na yatteang, namu iya de to wissengngi. Iya. Aja takkutanangi ero. No? Kemudian, iya ko pura iyaro, iyatu maddio tau matewe, sitongenna magampang. Cuma mega mitau-mitau. Iyatu tau mate manyameng idio, apa de naparotes. Iya. Cuma demi nawedding ko tau maddio tau mate, itu kasar, ndak boleh. Makanya Nabitta, urus jenazahmu sebagaimana kau mengurus pengantin. Maga je ko makkunrai make up, bottingi make up, itu kan lembut. Carana ko to me maddio tau mate, ipatokkongi jolo tau matewe, nappa isaula wettanna, nitenre cedde yawana posina dengan lembut, kemudian ibissai carepana, ipatamai jari limae, geda tu limae. Gangka gerena untuk dimasukkan ke dubur, kemudian bersihkan itu. Bisa pakai kos tangan. Kalau Salafi itu wajib pakai kos tangan. Kalau kita di NU itu ndak, mustahab saja. Jadi ipaccingo ko tu lemponna, nasaba iya tu dubure al ainanu bikamu syekh dalam hadis. Tattutu yase, lobba tangana, tattutu yawa. Iya ko mapaccing iya tu sirapakang. Iyana tu ko masatinjai tau iya tu napaccingi. Tapi saya ndak bahas ke situ, terlalu panjang nanti kalau itu mau dibahas. Makanya iya ko ipaccingi itu tattutu sendiri, nappa taleng apa tattutukangi. Pura itutu apa, tajenneki. Fagasilu wujuhakum wa aidiyakum ilal marafiqi wamsahu birusikum wa arjulikum ilal ka'baini. Iyamiro wajibnami. Dena ni pakkalimommo. Ko pura ijenneki, nappa idio, icemme. Ya. Jadi nappa icemme. Jadi ipatokkongi jolo ni bissai carepana, nappa ijenneki, nappa icemme. Makkomoro bateta. Biasa to engka tau pura pinadio nappa tokko di? Ada. Sebenarnya cocok sa, cuma makaleleammi. Tapi idi gare male dasar aleta. Puraki dio, puraki cemme, massabu, massampo, nappa tama jambang. Tenang gare. Purapi dio, nappa lokko WC jambang, kan makaleleangi. Makanya ipajambangi jolo tau matewe, nappa idio. Itu yang atterette'na. Kemudian, sabung aga idi tapake? Ye? Sabun? Kega yaseng? Oh, batangan. Cabut cap tangan. Cap tangan ya? Bukan. Lux. Meka taneki. Ya ko sabun Lux tapake, engka ga sesanna? Aga tagorengi? Heh, maka ya beang. Kenapa tidak dipakai? Hah? Mitauki? Ulawanna tau matewe tabbea toga? Hah? Mana ketitau sabunna de titau ulawanna? Negere. Dari sinilah kadang kita keliru. Nasaba sabung maloppoe maraja ipake dan kita sudah takut menggunakan. Membuang itu menjadi mubasir. Caranya ko meloki aman, beli sabun cair yang Dettol itu. Sabun Dettol cair yang 110 mili. Masukkan ke timba, baru aduk. Iya ko nadapi wettunna tau mate isabungi, tabolora bawani wae sabung, nagosok bamani tauwe. Aja na nasabungi taggosokang, apa itu rawan kulitnya orang meninggal, apalagi ko tau mabbenni. Paham ya? Jadi aja na nasabu taggosokangi. Cukup air sabun yang disiramkan. Ko purai matu tasampoi, purai tasampoi mapaccing maneng alena, ya ko meki jenneki pemeng itu yang lebih bagus. Walaupun sebenarnya orang yang dimandikan biar satu kali diwudukan. Nappani ko nagessai makkunrai tau matewe, de nabatal jenne'na. Tau tuowe mi batal, tau matewe de nabatal. Karena hukum batal wudu untuk orang meninggal tidak. Tapahang ya? Jaji aja nakkeda, aja mugessai, batal matu jenne'na. Tania tau mate batal, idi mi tau tuowe batal. Nah, tapahang ya? Kemudian di sini ada sedikit penting saya sampaikan kalau dalam. Iyaro ko to maddio to mate, paling bagus pakai air galon. Nasaba itu wae galong yang pertama bisa ganjil, itu sunnah. Yang kedua ada kapur barusnya, itu juga sunnah. Kemudian yang ketiga itu steril karena sudah disaring memang. Itu paling bagusnya air galon. Kemudian, ya, iya mega. Engka tu biasa makkeda wae, aga senna, dio pattutu to? Ada yang dikasih bunga itu. Aga tabaca? Hah? Aga baca ki boloreng ero? Makkeda dio sulapa eppa. Itu dalam tasawuf, makkeda dio sulapa eppa. Padahal kalau dalam fikih mengatakan mandi penutup. Ibolo pole yawa to? Aga baca? Ada yang hafal? Tapala iye. Tapala ya. Iboloi polokko ajena, tapi itunggengi. Jadi caranya itu disiram begini, bukan disiram begini. Leibale'i, isambekoi. Jadi aga baca, yase gufranaka ya Allahu wa ilaikal masir. Nappa ipatitti lao abio, berarti tangan kanannya di atas. Gufranaka ya Rahman wa ilaikal masir. Nappa ipatitti lao atau berarti kirinna. Gufranaka ya Rahim wa ilaikal masir. Kemudian lekka'na, tapi de nipoppang, agak dicondongkan sadi, gufranaka ya Rabbana wa ilaikal masir. Iyanatu yaseng dio sulapa eppa. Tapalani? Hah? Diulangi sih. Ini bahaya kalau ndak hafal. Inilah mandi yang paling bersih. Iya ko iyatu napake tae, Pak, de name mabboto matewe. Makkeda gurutta iyanatu dio sulapa eppa. Jadi boloka, dibalekna bukan dari kepala ke kaki, dari kaki ke kepala. Jadi pole yawai, tapi itunggengi limae. Jadi gufranaka ya Allahu wa ilaikal masir. Gufranaka ya Rahman wa ilaikal masir. Gufranaka ya Rahim wa ilaikal masir. Ya ko lekka'na gufranaka ya Rabbana wa ilaikal masir. Makanya empat. Tapalani? Mamae. Makunru-kunru tonga tu sa dibela. Itu. Bismillah banna tapala. Allahu Rahmanu Rahim Rabbana. To? Gufranaka ya Allahu. Gufranaka ya Rahman, gufranaka ya Rahim, gufranaka ya Rabbana. Jadi cidi mani tolai. Ya Allahu, ya Rahman, ya Rahim, ya Rabbana. Yaro gufranaka cappa'na, gufranaka ya Allah wa ilaikal masir. Pada-pada mana cappa'na? Jadi gufranaka ya Allahu wa ilaikal masir, gufranaka ya Rahman wa ilaikal masir, gufranaka ya Rahim wa ilaikal masir, gufranaka ya Rabbana wa ilaikal masir. Iyana riaseng dio sulapa eppa. Itu dio pattutu. Nah, itu. Kemudian, ya ko pura iyaro tawalungi. Pura iwalu tau matewe, sebenarnya itu yang paling bagus kasih kapas di bagian mulut dengan hidung, mata, dengan telinga. Nappa taparpungi tujunna semua anggota sujud yang menyentuh ke lantai. Kepalanya, ini yang ke sini dikasih parfum, kemudian kedua telapak tangannya yang diletakkan begini dikasih parfum, lututnya dengan kakinya itu diparfum, kasih parfum. Manyameng ka makkokkoe engka sempro-sempro to, itu yang paling aman. Kemudian, iya ko pura iyaro, istilah ada di sini yang kadang juga jadi masalah. Ketika dibawa ke kubur, saya maraton ini karena sudah 1 jam. Saya janjinya tadi cuma ini sudah pas 1 jam ya. Ya, saya tambah sedikit. Makanya kalau dibawa ke kubur, iyaro dipakai kalabbongnge, ini penting saya sampaikan juga kalau gali kuburan. Tapi di sini detona biasa tujuh batu di. Biasa. Sebenarnya ada cara itu, Pak, di dalam tasawuf kita diajarkan, saya pernah pelajari. Iya ko mappammula kalabbongi di sudut berdiri. Mana barat di sini? Ini yang barat toh. Jadi kita di timur, sebelah timur selatan. Jadi kaki kita berdiri agak sudut. Iya ko kiburu e mompa, ka biasa engka tu tau makkeda ada kuburan sini, ada di sini, di antaranya dia mau tempati. Takut kalau ada tulang manusia di situ. Makkeda gurutta palesse inappa mukea. Carane tu bacangi salawa, tapi aja tatari Sayyidina. Kada bani Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad. Pallawangenna kariki indo kajewe siba dappina ipolai sadda pamulang. Lesse tu buku e yawa kongka. De tu namalampe bacana, Pak, Bu. Iya tomi tu napake te mappalesse batu kongka. Iya pallawangenna aja mo tatettui, tapole bani sadda pasala tettu kamaki, manrasa itu. Jadi pallawangenna kariki indo kaje sibawa, pallawangenna itu pole sadda pamulang. Bacangi salawa. Iya tu ipake, Pak, Bu. Iya ko ciaki ko makeddo itakea tapakawangi lilata. Itu. Cuma kadang engka kiburu makkue, tapi de to koto. Kadang iya ko berair i mesti dipindahkan. Gali yang lain, cuma kadang idi bakitangaki. Kada wah manrasa-rasa tu kekesi. Sebaiknya iya ko tite makkue na maladde cia metti, karena itu bihurmatil janazah, tapalliwasisangi calori e no. Palliwasisangi, takeasisangi maliwa no, nappa tacalori banreng. Tapahang ya? Jadi taseddai wirinna iwatta kalabbongnge, tama. Tasedda makie, tasempangi. Jadi itu jenazah dimasukkan ke situ. Jadi yawai wae monro, jadi de nagessai wae tau matewe. Tapahang ya? Jadi itu calori sampingnge bisa diakali tuh. Jadi laipalliwangi kalabbongnge no. Misalnya kan air matanra to, ipalliwang sisangi no. Misalnya 40 senti turun ke bawah. Jadi air itu di bawah, jenazah di atas. Jadi isempangi lawattang, apa itu calorie dua rupa, engka massempang, engka massaddami. Ah, iya tu massempangi patteru tama, tapi kelebihanna kiburu e ku isempangi, de natassodo. Iye, iyo poko iya tu maccalori e, maccalori maggalabbongnge, tassodo. Ko monri metta kadang radda tanana, sehingga kiru pasaddapurengnge. Iya ku iya massempangi de, nasaba de nakedo tanae. Makanya tu massempangi monrinne tari papeng. De nataggili jenazah. Makitu. Tapi agak masih kurang. Kalau gurutta dulu kemarin, gurutta Kiai Haji Sanusi Baco begitu. Jadi yasai monro calorina. Iya, karena saya itu mulai dari memandikan, mengkafani, sampai mensolati pertama, ketiga, sampai ke kuburan. De metto ko silappessa gurutta. Sampai di mobil ambulans itu saya di atas sama anaknya gurutta. Jadi memang ko melo i lai salamakkan, misalnya ko makkeda de na mepaja wae to, ka biasa wae tu ko maladde i, tapi iya ko makkeda wedding moi pametti, tatimpai bawani. Timpai bawani wae, nappa, tapi itu jana, calori itu ipabbiringi wattang. Kasi rapat sebelah barat. Aja tacalori tengah. Biasa kan ada parai kiri kanan. Harus rapat ke barat. Pabbiringi wattang. Itu yang paling utama. Walaupun ada memang ulama mengatakan tidak masalah, tapi banyak ulama yang permasalahkan kalau dia di tengah atau sebelah timur. Kemudian, iya penting. Iya mega tau de najamai. Iya tu ko yappampeangengi tau matewe, diletakkan jenazah itu bisa di sebelah utaranya lubang, bisa di sebelah selatannya. Iya ko tau macommo, tarijanna tonroi taroi. Iya ko tau madenni-denni madokomo, maringang lotanna. Apa bedanya, Pak? Iya ko tau macommo, iya ko rijanna yonroi taroi, ajena yappampeangnge, jadi maringang tekku yawa kalabbongnge. Jadi watakkalena matanae langsung bammani no. Iya ko tau madenni-denni mo, ulunna ipale yolo tama, sehingga langsung matana. Ah, makanya ko kan mega tu tau marajing, apa ulunna tappa napale yolo. Iya ko tau macommo, papole rijangi lolotang. Iya ko tau madoko-doko mo, papole lotangi lao rijang, supaya orang yang di dalam kubur tidak tersiksa. Tapahang ya? Jadi itu makanya dua-dua itu sunnah. Sunnah dari utara ke selatan, sunnah juga dari selatan ke utara. Cuma keadaannya jenazah dilihat. Kalau orangnya besar dan berat, makanya dari utara ke selatan. Makomi itu. Ya, jadi itu kadang-kala makkeda maje nang katopulukong, katopulukong, ndak usah permasalahkan. Itu keadaannya dua-dua dibolehkan. Cuma, ini penting, aja lalo tappalengengi jenazah ko tapatamai kalabbongnge. Jaga menghadap ke atas, harus dimiringkan memang. Miringkan ke barat. Iya nengka jenazah lengeng nappattama kalabbongnge, gangka 100 wenninna samanto liang kamopi to ko bolana. Biasa matinro te samanna engka tau jokka. Itu adalah jin karin, bukan ruh, itu jin karin. Dan itu bolak-balik. Isa'na jojoe, ko yasengnge jin karin. Makkedai pattareka e La Bolong. Cuma saya ndak kasih anu tuh, makanya itu yang dipakai sebenarnya. Itu yang pulang. Iya mitu ko sanro makkedai warialammu. Iyanatu melo sigerereng manu na baca dong. Makkiro. Makanya tu sanro e biasa masalah memang, Pak. Pak, agagae makanja, ya ko sanro male tu lesse. Maddupa-dupa ketika sholat di malam hari bagus karena haruman itu disukai oleh malaikat. Tapi sanro e male narapa serumpunna palettui. Manrasani? Begitu. Sokko patanrupa biasa memberikan simbol itu empat mata angin, empat arah, dan empat unsur manusia. Dari air, tanah, angin, dengan api. Itu dikumpul kemudian dikasih telur. Nalai sanro e nampa bentuk buaya, nasoro lokko tasi'e, nasoro lokko saloe, mancaji musyrik ni. Itu bahaya na sanro itu. Ini makanya saya kadang kala itu protes, Pak, Bu. Karena orang kita dulu itu luar biasa. Islam di Sulawesi Selatan ini yang mengislamkan wali. Itu Al-Katiri. Itu di abad 16. 1600 ya. Jadi itu sampai 1700 itu Al-Katiri. Makanya orang Bugis itu pakai bahasa Al-Katiri. Itu kan dari Yaman, dari Lembah Siat. Al-Kasiri kalau bahasa Arabnya itu dari Lembah Siat, dari Hadramaut. Itu cucunya Nabi. Makanya ti di bolata Ogi e, bola 55. Itu kan lima waktu sholat. Makanya te bola 55. Itu timpa lajana kan segitiga. Kemudian itu tiga tingkat. Tellu letta makkoe. Islam, iman, dan ihsan. Itu. Kemudian accucuran addena tu, anak addena itu tidak ada yang genap, ganjil semua. Degaga nabbali, ko dena 11, 13. Itu anunya, tu nabbana tu makoto, bakalanna makoto. Itu semua sebenarnya. Kemudian engka matampi yawa, kemudian makkeda engka posina. Karena itu simbol manusia, kepalanya di depan, kemudian ekornya di belakang. Iyanatu nakkeda, iya ko engka bola pole yoloi massolo cemme'na lao monri, magala mappangewang te ko tu bola. Kan begitu, karena jin itu melewati itu kotoran, sehingga selalu diganggu. Nah, makkiro, iya nengka bola sitembus batae, makkedaki tusuk sate. Makkeda palla sate ko tu, karena jin yang dari jalanan itu langsung tembus masuk ke rumah. Kan makkiro. Sebenarnya orang tua dulu itu tidak salah. Cuma idi mi salah pahami. Kan begitu. Coba gare, namo tu beppana, barongko dari kata barokah. Suwella dari kata salawat. Paso dari kata fasalli li rabbika wanhar. Katiri sala al-katiri sholah. Kan begitu, katiri mandi al-katiri min din. Itu sebenarnya bahasa Arab. Cuma lilla Ogi baca jadi makeddo. Kan makkiro. Kan begitu sebenarnya. Makanya ulama kita dulu itu luar biasa, Pak, Bu. Itu mengislamkan semua. Cuma kadangkala kita tidak paham. Termasuk makkeda de naweddingi buka jendela ko mangaribi, asar sampai maghrib. Itu memang ada hadisnya. Kalau kita buka di kitabnya Imam Sarnuji, de nawedding sanre ko pintue, karena itu menolak rezeki 40 hari, de nawedding yalluluka waju-waju ipake, itu hadis semua. Makanya tomatoatta riolo pemmali. Kan begitu. Cuma idi makkeda, degaga dasarna, karena de nabaca. Bahkan ada kitab itu, Pak, saya baca kemarin, yang kitabnya Sayyid Abdul Hamid Al-Qudsi dalam kitab Kanzun Najah wa Surur. Engka tidi makkeda cappu araba. Biasa to? Rabu terakhir, itu di bulan Safar. Cuma kita kesalahanta, semua Rabu terakhir setiap bulan. Padahal itu hanya bulan Safar. Namanya Rabu Wekasan kalau orang Jawa. Itu 320.000 bala diturunkan dari langit, dari Lauhul Mahfuz ke langit-langit dunia. Makanya disebut Rabu Wekasan. Orang Bugis makkeda cappu araba, itu jangan melakukan aktivitas lain-lain kayak aja mau pabbotting. Karena di situ waktunya bala diturunkan. Tania essoe maja. Cuma karena waktu itu penyakit diturunkan. Walengi contoh, iya ko engka lorong, ko engka tokko sibalie, iya ko iya tolai amang, iya ko iya dena amang, nasaba engka sumi mana lolo koro. Lalengngi ka maja, tania, iya miro assue kebetulan okkiro monro jaji maja. Tania lalengngi maja, sama dengan ini hari tadi. Tania assue maja, cuma kebetulan di waktu itu Allah takdirkan penyakit diturunkan ke bumi. Enta pahang ya? Minggu apa tu nasaba berarti maja tu assue, de nakkoro la kurang pahang. Sekoni ro, Pak, maliwenni. Mama gimana, Pak, barakai Puang Allah.